Doqsanıncı yıl babamnen birge sağa bir köyümni körseteyim de dep kelgen edik mında. Babam şunday bir lirik adam tuvul edi. No mına köyge, mına çölge kirgende közü torlandı i bir neni, yeşillikni üzüp ayttı, bu adı, govorit, Titaban, verblüjya stopa. Biz onı neden arşıp aşay edik, dey. Köyde degende balaban köy bolğan bu Cermay Qaçıq degendey, bunda şkolası bolğan, başqa neleri bolğan, episi degendey şurası bolğan özüniñ bu yerde, selsoveti nesi. Bu yerde menim babam ocalıq etken. O zamanda doquz obalı ileri edi. O bek bay dep sayıla edi. Malları bar edi, atları bar edi, sıyırları bar edi. Şu Özbekistannıñ çöllerinden etken vaqtında bu yerleri o taqıl güzel yerler eken, Özbekistannıñ çöllerine qarağanda. Şunıñ içün memnun bolaman men bu yerlerge. A yüregim taşıy menim bulay etken yerlerde körip, bizim nelerimiz yaşağan. Mına biz turğan yerimiz şimdi cami bar edi bu yerde, şimdi caminiñ etrafında mezarlıq bar edi. Ekinci mezarlığı anav yerde, ana yerde özen öse, özenniñ artında bar edi balaban mezarlıq. Soñ kiçkeneki bir mezarlıq bar edi ana yerde.